eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiganya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Good morning, mambiengia Jumatatu engia enande eaven ase wiki yo mweri kigima litukeriga ari yo mweri kigima rio mutinyiga o gatatu o mwaka netiribubere emirongevere enda etano enere Jumatatu yo mweri ase o mwaka uyiga kuse Jumatatu iri yo mweri ya mokegima ekati ya chiricho mwako yega nekiropono ere chitarike 30 neyemo kukunjorenga Jumatatu yega kose nane ntokonyora Jumatatu bune yega se mwako yega kiagere yenero ebwate chitarike bune chiga ase mwako yega nande kirotora chikokora umutinyi iri tukoria Jumatatu no mutinyi ori ogatano onarimo lakini orachikora ne chitarike 30 ekere ekenene kigima ase umutinyi yego gatatu na mangi abiriga kugendera ane mononekera obaria abare abedini ya Islamu bakendelete gochengira esuguku yabo ya Eid al-Fitr rituko rero ngalituko rero nigo rire rituko gose a holiday ase ense ya Kenya ikobono ebinto byonsi gose emeroberio ende yonsi ere eye serikali emeroberio yechigasi tekunyara gwikirana ritukeriga ekiagere eri ne ritukorire gazetted koba a holiday anene mono
guchengira edineri yege islamu nekero bakorire umuyogobo ora madhani basekero bakorire echinga kichire cyabo ebiro babeire bakwingata ase mutinyo wiga ogatato omugima nigori ale bachengira litukore gorokorinde botambe nekero konyoranga holiday egotoka kere lituko ria Jumapili nigo bono egoikira lituko ria Jumatatu ase ense ya Kenya. Karibu sana igonyo kobate abasani bali barase dini yege islamu lituko buneriga chinga kichinchiri pawente gukwarigani nyoturarigani gwakero kende ganya chinga kichinde gose emega hende nerere bosio erachie eko gokonya kirokende gose orachi koba gukwariganirwa nchenkuru kwa Matilda obaiwa na kwariganiria senchira eri ya bene kigimane kero tukurigiriria ekero tukugendete guchingira litukerigaria Eid al-Fitr ne amangana mange agenderete ase ense ya Kenya nene mono ekero ndochenga siasa ero niga genderete kuiborana rituko ase linde na boigo amangana tukukwana buna bono makweri yo bututukano ase orugongo rwagusi amangana ebikorwa bitari bya butambe bigenderete koneke wase chinsemo mwancho murigeria na amangana tugenderete kugikiria kigimana siasa kero tukurigeria ntubate egati yabarayi gose abarayi babere bari barabati kumukigima kurwase orugongo rwagusi buna bono oyo kabiro mu Chief Justice David Maraga nekero anere arorokanenga na digetie usena wate eganga yo chukubolikiro gukyo burayi wense tukurigenere Dr. Fred Matiang'i nekiro abange babere bagotebanga mu gusiya chamo no kumwakira ekura riboli ndiringa akiro egotoka gusitwa twarira barayi babere kiro kende iga terikoro kyanga okubagekana ngori aste amatukagocha mwancho murigere na mangi turachukurigeria ritukeriga ria Jumatatu butambiri tukoria Jumatatu nigo tuchitwa murikira amangana siasa entindi yekoba gekohenegiwa na boigo narari aranyare gukorwa guse narari abarayi babonete gwikirania ayo obataraba bagwikirania ko mwancho murigere karibu sana semeroberi yeri tukori rero emeroberi ya Getembe TV chinsa chabo no mambi na boigone kirongote obosibore gosono bato bosibore bosangana ncho chaiga ase studio ase enamba yaito yesimi na boigo gwetera ase chinsemo ose chinchira chiri chemitandao ya kijamii buna mano chinsemo cha Facebook na boigo YouTube korende ase engencho yebiro na tukunya koiranirio munguru mbia mono ikiara ndochi twarorire ewike yega engeni ikegima nekero tuguchi gukuru motinyo yega osenekera matukagendete kuminyoka nigo togotebanga mbuya mono kegima na aboigo nekero tuguchaka nekionga chinse 12 mwancho murigereria ngochaka kuroiga ase county ya Kisii nekero bono oyo kabiro mona chevino monene ho moske gose oyo orenge mo Chief Justice omukuru musike David Maraga nigo ritukoregoro nainde agenderete gusingirira buna nere nare neiganga yoko chakuborekero gukebura ibwensi asobochore bonene umwaka bokiri 2025 nebere kagukwana kurwa ase obosio we kagukwana amagega osekero ekanisa eyega ya Kisii Parish konye omoyega onyarire korekana roro gusumusangirekana onyarire koera nigo anyarete koera buna ere nigo ayesokirie bene nabo igo nenchera gosenekanga yae no konekianga uburayo buya wanyarire koenekiwa ase ense ya Kenya nabo igo nanyarite gutuguterare enganeri egotebukana muna kero kinde nigo abeire kagosokiwa goseirete ria nigo ria botukiro ene serikali bunenchera yamoyo gochusali chikura chiomugusi usecha Dr. Fred Matiang'i asobochori obonene nigo boigo nyarite gukwanira amangana amange na boigo nakiragendete kuburia buna aba gusi gose babonete kubwatirana nabo igukwanekia babikire abarayi bale abaronge ase ebirogo ebinene ime yense anene mono ase obochori obonene bore ebosio. Today we've just come here to meet the people and worship with our brothers and sisters in the Catholic Church. Yesterday we were in Migori, where we met the brothers and sisters in the Seventh-day Church, so we are here today. We are going to talk about very many issues as the days come by. So just relax. Just relax. We are going to do this. We don't want to come to places like this in church and politicize them. Praying that they selected fit people, honest people to deliver a free and fair election. We are talking. I told you we are talking with people
It is at the end of the day, you know, the choice is the people's choice. If you asked me, I will tell you. I mean, I'm the right one. The other one will also say it's the right one. At the end of the day, it is the people who will decide. Well, I mean, just relax, wait. I mean, in due course, you will make up your mind yourself whether or not I'm a state project. Mwancho Murigera nekero tugendete kwanira siasa nene muno kurwase county ya Kisii no yore omojumbe we bunge ya Kitutu Chache South Musike Anthony Kibagendi nigo obono anyale kuboria abagusigo chamo na aboigo kuma okoboko Dr. Alfred Matiang'i asekirwo kyoburayi bwense asomwaka obwobachori mwaka 2027 na boigo nigo anyale kumomocha murayi bwense ase ugotarigereria ase ugoteikirania chira chae chira nyarete kuriera aba Kenya nekero akuburia abarai babonete gwikene kyabuna abari baikiranire alionsi banyarete kuria chira igoro yabo na aboigo kwenekya amagendero ase chinsemo ne munasibiro kubiri babwate ebyo babekire n'aba Kenya. Mr. President, we genuinely supported you to become the president of this nation, to transform the lives of people. You said you would lift us from bottom and bring us to the top. You said you would change and improve higher education. You said you're bringing a social health, universal health care. You said you would bring a transformation in the CBC education system. You promised that you would ensure every section of this country would benefit from the taxes that we pay. You said that you'd ensure every constituency would feel the opportunities in government belong to all of us because we all pay taxes. You, however, went into the presidency, got into power, and turned around na hawa raia ambao ulisema utatengeneza serikali na watu ya bodaboda, mama mboga na wale watu ya chini. Umegeuka, umeongeza ushuru maradufu, SHA umeleta haifanyi kazi, university education inaumiza wazazi, CBC yenyewe haieleweki kule inaenda. Ama mimi ninasema kweli watu wetu? Neke nengo teba. Na ndio sababu leo ninasema hivi. Sisi kama jamii tumeungana na tumeamua namna hii. Sisi tunampatia William Ruto nafasi aweze kufanya kazi. Miaka hii 2 aweze kubadilisha vile mambo yanaenda katika serikali. Pengine tunaweza kumfikiria. Lakini kwa sasa pia sisi tuna kijana wa hapa nyumbani ambaye tunampaka mafuta, kijana amesoma, kijana anaweza kutogoria macho, aangalie Ruto na amwa Osebo nyambo tori tari gotogoria maiso. Na ndio tunasema hivi. Sisi tumeamua yule ambaye pia tutatuma aende kukaa na wanaume wengine huko kwa meza. Wakigawa Kenya pia yeye yuko hapo, either kama president ama vice president. Mwancho Murigere gutigana nayo na sense mweri yobochano nigobono enyagitari ya Silva Care egotoka ase omoche obosongo ase ebunge ya Nyaribari Chache genderete kwarigania bali bonse bobwate amakongo na boigo barigeti konyora obogwenia kwitarira enyagitari eyo na boigo nigo bakoreta yaiga bagega yokwana na obogwenia na boigo bolingori bwabosa ochase bonse bali babwate omochana na boigo bwabete bagutarira enyagitari eyo rituko ria ijuma gwikira rituko riegoro nekero bono egati ya bari banyarite gwikira naroro banyarite usange birengereri byabo igoro yobokoreri bw'inyagitari umusakito Gabriel Nyakundi na robotiro asinchira irenkirano Magiga y'enyagitari ya Silva Care gutoka sensemo yageko mwebunge Nyaribari Chache County ya Kisii gwikia obokoreri buburingori bwabusa ase abanainchi nigo abanainchi besokire na gwakera byase gitambokero ekyo ase bagokera obokoreri obubanyorire inse y'amatuko atato nyagitari na nyorire obokoreri bwabo no bwekera ngo kigoro mono yani gotokwariga ni buya kire to gachekiwa gobi mu for free komenya kwa wa mali obo buya kabisa na chira nawe to mwana ubate sumuri ko busuba maino urusiriwe na iwa malio wano ko irananeka
buya bago ukinya abantu bakora kumyo kogenda baweka sugu ya bitari ikadi natumikane ya SHA wali minus kumweke besa agekora mpatangazite ase yake yagende kurwali bara abarwayi abarwaye akogenda so narwali ukono ni kado ase abateneneri b'inyagitari ya Silvercare bakwanira umubaro w'abantu baigete sensemeyo nabayigo ase banyara ko basemya igoro y'umuruberio osha ase obokoreri wobwenia twa manage ikora abarwaire elwe mu miasta zarasini igo we appreciate ase mwens bali mwachira senyagitari yaito nande gonko bakaribishana mogenderere mono general consultation, that means abantu bali babwata amarwaire y'omubere generally nkororo baine na banyagitari kubwa mono nende nkofa twinge ebirore twachagite department ya optical tokaranga injira tonyalka tukumanya abantu nga ntubwate department ya optical igo tugachakwera n'ebirore kuro konya twinga abantu asinjira ya maino bokonyi bali bali babwate mechando ya maino kurusibu balenge bagendanga bali babwate mechando kaneti gento na root canal ekuganchi processes chitambe kuba chake litwalinge neni ko chipare ko babago chambaka bakora chi process jones kokonya twenga abantu asinjira ya family planning long term family planning methods bunabono implants nkobeka twalinge chikoil nkobeka balinge chinas cheito nendo ligirali ine na depo short term nkobeka tumbwana na twalinge plus nechi pills ngwana natwenga asenyicho tumanye twenga abantu bayitomba chandegete chinyumba cyabo bachandegete ase chinyalitali yao wakonya koroba tari kwika banyora lakini tokarola asenyicho na intum kwena ngatore services yicho asbatanyare ko babwika tugacho for free and asama tukayo atatu twabire tokarola barwira bange unali tukolia igoro byo kantoro chabarwiranye chiminye ababachite kurware abande kurunyama bikisha nande go chakera bono nakogenderera mu Silvercare Medical Center onyoro bogenia bali bonsi bakoseri ko patient bakomwe kuna kadi yabo turi gutumika patient Silvercare Medical Center gutumira Silvercare hypertension diabetes patients abarebe kwa athletics kodali abakuna bende gushakana ndonsi Silvercare bono ya chire asoboka de bino ya gusi Ngobono no kubatarina ki karibu sana Silvercare Medical Center kurugono kogenderera munyara kanya orobo kaire umugweni wa Silvercare yatiri umugweni bubia nonyesha amagoteba ngatiri koraga shaya konire gasi ekero oburingoria bwa busabo ika omwerio asenyagitari yega ya Silvercare yogotoka sesemo yage komwe bunge yega ya Nyaribari chache county kise nigo boigo baganiwe kogendera gotalira enyagitari yega erikonyora obokoreri obuyam Kingo reporter Getembe kurwa sebunge yega ya Nyaribari chache county kise nchenkuru kwa Nyakundi Gabriel Moncho murigirere wika nanda ase county ya Nyamira na kirabono cia sentindi ekenderete kwanekigwa ase county yo hanene muno kurase aba MCA ndabigo na serikali ye county nigo bono na inde aba MCA banyare wesokia kigimo na kumumochia oyore omo bunge kosomo jumbe we bunge ya West Mugrango Mosque Steve Mugaka na kirabako muboria anyare kwerusanania na siasa ye county ne kirabono banyare kumuboria anyare kwenekia okorire abamenye ibe bunge yo ya West Mugrango emeremo na boigotori gwesona ne hose gutaka gusarania gusaria omarembe orio obwenerete kwenekigwa ase egati ya ba MCA president agacha kiabonyaru ere ward yane akaena ne university na ande Steve akaminyoka kotini akareta orders chiogoteneni university yukogendera Oikira boniga abantu baitibo abantu ba North abantu ba Nyamira nduranyora university nando mukanzoro makorigigu nando jakagoteya abantu no muntu oyo mbuyare kerege ndoge kurwe gumaiso marore na kiairwe ochigototebina onyo kugorerete ndagera mbuya mono nande nakwanire nande tigakorangeri mambi akugorere ndagerende nande tigatonye gukwanega nari muranya koragera ase ngenjo na igure no muntu ogotena tanya kuri ndagera yaye ndagera akabeira akuri
kemosio ikire miaka 3 bona ria kuriendaga tinda manyaro yo koira lakini ima to yo tali koira tinda edin kwane mangana mange lakini umheshimiwa Steve tigato sike chikanzo lambia na ine ndo basigeta bagakaba nena baya abaminto nende baraete bagatutangane lakini ekerogo tebigunga gendo rame mwane bisini yo tamaitia se story rwet no embono yo kwane denga chikura 10 ninje tali enana na gundu ile kanzo ra kengere tima etinga kerogwa etu agatipu aka kerogwa tusukumere tu agante mpesa igamba akurikirete message yoko soma gose yajete kenosi ngao igacha injere geto utarigeretia matemwa bono bona bubo bubo kobya matemwa bande ekiara kerogo kobi na bora kobi mbakerieta kwaro kenana na kie kerangwete na kie nana ye korokana obosokuo bonene kero buna omuntu agototrete nanto gotachanyamira nanto gotachongo na ande nyamire ere yaitoyo twins kero muntu nara around gotara ndons kero muntu onde tayo bwata chingurugo kani muntu asagotara onye mwaro rire kene kiabarumire inchuo tuomerane tubora ningi tokobuna lakini amangana yugo chaka gotrete nana wana gotakanonya no mochumbe keromete tigo mochumbe akwane erinde otome kiritwaro kanena ne rigia ya mobono tore Wanjo murigire gutigana nayo nekera obono abari ababwatani bedini ye Islamu ase ensengima bari konyara kusebagendete gucengera omuyiga ritukeriga ria Eid al-Fitr rikoera rero nigo obono agati yabarai bari kurase dini ye Islamu buna bono oyotenete amangana mining omosike Al-Azan Joho nabo igo riotenete amangana ye chikosori nabo igo abasayo omosike Salem Mvuria nigo bana gukwanira abakenya ritukoro igoro nabo igo nekero bakorwa esegeto muna abakenya babonete korokania obwanchani chinga kibune chiga nabo igo koene kyabuna banyarire gukonyana nabo igo gusanga egati chinga kichime chano nabo igo chinga ki chiobuya ase chinga chiabo nabo igo nekero bakoboria banyare kwewa obotero chinga kibune chiga nekero obagendete guchingira ritukeriga ria Eid al-Fitr ولله الحمد This is the day of giving. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana kwa sababu leo ndio siku ya kupeana. Na tukubali kwamba tumekuwa wengi na katika mambo ya uongozi ama uwakilishaji kitu kinaitwa representation is very critical. Yani kila mtu ajisikie mimi nimewakilishwa kwa njia moja ama ingine. Na mimi I feel encouraged that we now have a broader conversation. Kila mtu. So wacha tuunganishe Wakenya. Iko haja ya kuunganisha Wakenya. The greatest problem in our country that has been here with us for a long time is the politics of exclusion. Kama mtu anafanya siasa akijua mimi jamii yangu haina nafasi. That we want to change. We want to change that so that kila mtu awe na njia ya kusema au msemo katika serikali yake. So na vijana pia wawe watulivu tu. Haisaidii kupiga mtu kipanga umuibie. How would you feel? Kama umempiga mtu panga umuibie, how would you feel kama mama yako ndio amepigwa panga na mwingine? How would you feel? Ama dadako, ama babako. So let's just be careful. Unajua, tuwe tu watulivu na tuamini Mwenyezi Mungu. Yeah. Endelee kuwajali wale ambao hawajiwezi katika jamii, na pia nataka kuhimiza ujumbe wa amani, ujumbe wa kuhakikisha tumeweka kaunti yetu, tumeweka nchi yetu kuwa na amani, na tuzidi kuunga mkono rais wetu anapoendelea kuwaunganisha Wakenya. Mwancho murigirira gukwanira enganeyo gose gucengera ritukeriga isukuku eyega ya Eid al-Fitr nigonere oyore omwaziri omonene usomone wa waziri ase ense ya Kenya Musalia Mudavadi nero airire chinga kichae
kubaganiria rituko rigia gose akubaganiria abari bonse bara dini ya Islamu rituko rigia ryo gucengera ugoera kwa Ramadan na boigo nekero anyarete gukwanera siasa entindi yegendrete kwanike wasense ya Kenya nekero agendete gusingirira una nonye no kumubo nganonye nabo siasa ya bereke gutindia ni gobono gocha kumubwa o moske Dr. William Ruto kurachikoba akongo nekero bono akuboria abakenya bonse banyara kuba abatoro na boigo kwa serikali chingaki chinyororo. Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko Kwa hivyo mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans, with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government. We have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. So, we are here. Eid Mubarak. Mwancho murigerea gukwana na inde kurase umuyiga bugucengera okwera kwa Ramadan ime yomochie o Nairobi ase kanisa gose ase mosque manyakanete buna Adams Arcade Mosque ni gobono oyore umuwaziri bobocheno mosque Adendwale anyare tukoria ira na kuchare kwenekia umuroberi osha ase osomuroberi bobo wenia onyare kwikirana ase ense ya Kenya nika anyare tukoera buna nonyo muroberi wega osha obere kugutwara obututukano ase amatuka etire ni gobono arache kweneke buna ase nseme yokose muroberi yo onyare gukora emirimo na boigo koena na obokoreri borubya guchase abakenya bonsi bali baligetie konyora obokonyi kurwa ase gusa obokonyi wetira sinjira yobo wene na boigo nanyarte kwera buna obokurumi ebonsi gose amangana onsi aliagendete koreta obotutukano ase omuroberi yo nachikonyara koba gose nachikoba akiro nachikotenna bokongu elikwaneke na obotutukano obo banyarire kwera ase omuroberi yo osha. End of the holy month of Ramadan, Eid Mubarak, من العايدين ومن الفائزين كل عام وأنتم بالخير. This is the month of peace, the month of prayers, the month of charity, and we, the Muslim community in our country and across the world, we were in a holy month. We prayed for our country, we prayed for the unity of our country, we prayed that Allah eases all the challenges that our citizens and our country is facing, and I am sure going forward, you will see it. The last 10 days were more important to us as Muslims. So I wish all the Muslim brothers and sisters Eid Mubarak, Min al-Aidin wa Min al-Faizin. Now they have an opportunity today to go and visit the sick. They have the opportunity to go and visit the graveyards, to go and pray for our departed brothers and sisters.
They have to go and visit and join their families in festivity. And on Tuesday, I'll take over as a my new docket. So I want to assure all the people of Kenya, the prosperity of any nation lies in the health of its citizens. So I want to commit myself that all the challenges, from the doctors' strike to the challenges we had in Shah and Shi, to all the challenges that faces the health care, access and quality health care of our citizens, that will be my key priority, and I'm ready to work with all the stakeholders to make sure that our citizens get a universal health care system that works. Mwancho murigere nande gukwandira ensemo yobochano nigo bono ekiombe ky'abanyagitari ya KMPDU gose Kenya Medical Practitioners and Dentist Union bono kiaborire omwaziri Eden Duale anyare kwene kyamuna ewizare yo yanyare koba kegokora emirimo obuyana bwigonekero bwa kumuboria omusike Eden Duale anyare gutigana amangana siasa na bwigokone kyabuna ekiombe gose ensemo eri yobochano yanyare koba kegokora emirimo na koena na obokole borobuya ochase aba Kenya bonsi. I saw the new minister has been brought into office. She's a politician. So we know the office is held in perpetuity. It doesn't matter who is in the office, it is that those issues are implemented. But I want to warn the new minister that she should not come in the same breath that we had with the former minister, who was, in a way, bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. That does not go well. And if it happens that way, we will not stop to chant and sing on the street and to dramatize for her to go away. Mwancho murigereria na aboigo oyo kabire omukansela guso omukansela omukoro kurwa ase omuchie obosongo omusike Patrick Kisiro nigo aborire chiserikali chichi county na boigo serikali enene koneke buna ama kweri ayoganete koneke wa ase chinyagitari anyarire gokianirwa na boigo ebikoro bune bigose amangana alia kwirira abantu gusiria magimabo ase chinyagitari anyara koba agakogayano chingake bune chiga nekiro abantu abange bagendete gusiria amagimabo ase inchira etali endonge nigo bono aboriri nga amangana bunayo nabonete gokeigwa ase chinyagitari che serikali enene na boigo chiria che serikali ye county. Ase wiki ni abantu babatinde kwa bange sana nare kuburia serikali enene batene serikali ye county ya Kisii ora n'abayishimiye bachonde nikiye kogera abantu bagukwa abo kore kwiboro kwa matukaye namariyo gateyo ishinga ndari kiteyo naende onye bagukwa igatukurira gusayo tukire abantu baito bayendere guko abari kubakure batinde kirwa bakubatiya n'abantu bande bunanye asigo ngo serikali ya babana n'abayishimiwe bari bachorira munere bamukonye baetiye emineti usibaetiye batirizi bikao byabo bamanyenga kwa nini abantu baito bakwa asirigire abandi bakukansa abandi bakupresha abandi bakwa sukari abandi bakwa asinjire tabende ndibona bono muswati nyagitari ya magena mwayi bwintu kyabo ora muswati yondero rekonyora mwana agasira ibyo bakora utafiti bareta abanyagitari kuri cinse mwao bagende bakibinyoro bagende bakacinyagitari bayane no n'iki school n'iki kanisa bamanyena n'ikigeko baramuya abantu baito bawo iki tegeko ya serikali yaru ikibesa cyagitari cyabiroro cy'imashini cyabirwa abanyagitari ba training why so many days asinga kiri ibona aburire noyomo ase account ya Kisii na ndo murai naende boigo nkuru musikeruto amangana ya mangi siasa ya ndeta sirisi bara tukaburu abondo chinga manda bao Kisii na bao kunonji seruchinda sensi ya Kenya kebe muni disaster abantu okorekero mu gukotire bura bura yutumo tenyokane wate banichanga mbona wase mchanga because there are so many deaths naende
solution tiyo gose solution tiyo yo gotete yo no nyete ro te basa ko genda kira rito ko kerenso. Kutigana nayo asensemo yo Burundi nigo umowaziri wa Burundi voime umoske Onesmus Kipchumba Murkomen na yore anyalewa sokia kima na boigo kugigeria ebikorwa byo kubwatia mangana ayegekoro gose ebimira ebyo beirire abantu abange anene muno abasubati kunererirwa ANC ya Kenya nekero bono aboli nga bali bonsi bakonyara kubetereria abantu kuikirania amangana atari ako gose kuikirania amangana ande akubwatia ebimira ku mamincha no kugania kwabo nigo bono barachi kuimukirwe getambukiro egetindi ayega nikagukwana kubwatikana negetambukiro gose nekero bono umanyaroko yomo w'imyaka 15 nebere kubetererwa konyomwa no mugaga w'imyaka 55 nabo igo nebikorwa binde bunebyo byabasubati kunererirwa ase chinsemo ime yense ya Kenya. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa. Ya pili, nataka niwaombe pia eswa nyinyi kanisa, mkifikia tukikuwa kwa kanisa tufikie pia wale wako kwa mashinani. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna umeliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimisha kuoa mzee huko Wajia. Now I know those behaviors. That was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices. Singine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Singine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know, some things that don't make sense. We have said as security we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya. We are partnering with our national governments. Kuna mirandi za housing projects zinaendelea hapa Meru, to mention but a few. Kuna mirandi nyingi ambayo inaendelea inaitwa KIPES ama County Aggregation and Industrial Parks, inaendelea hapa Meru. That project is ongoing. Kuna mirandi za masoko zinaendelea in every constituency in our county. We are modernizing our markets. Hizo ni mirandi za national government. Kuna mirandi ambazo His Excellency the President anatuletea wiki ambayo tunaanza kesho. Monjo murigire ayo negati yari na kwariganiritie mambia bono nekero ngukunyura na ekira sekero tugukwanira oburai twanya kurigiriria abarai bari asebirogo na oboigo ningi bagendete gukora na rari babwanete gwikirania ayo bataraba bagwikirania nekero tugukwanira oburai obo bogenderete na munase ense ya Kenya nekera bakenya bange bagendete kurira oburai obobe kero kende engana neraige egoteba gusomurikyo yo magateba nga if you want to know the true character of a man give them power
oyo Abraham Lincoln ase egetabu kiae nekiragoteba ngo nye gotagete kumanya omonto gose gotagete kumanya etabi y'omonto bene nyara akomwa chinguru gose mwe chinguru no nyenke igo mukini kiroga keigo na rero manyo omonto yoga ningi avisite ime yae gose omonto yo ngencho kiare ne kiagera bono nande oyo manyekanete muna Robert G. Ingersoll nere akanyara goteba muna nearly all men can stand adversity, but if you want to test a man's character, give him power. Nga bono montonde bwensi kose montonde bwensi ole moyo kote mare korokia ko buna arumu ya kose inchiraki aranyare koba omwegeno anene muno nekero emechando yasoiro kose chingaki chiama ko o nekero abantu bapwate okoremero omonto atabwati kende kero monto ngote mare koroki buna koroka kose kwe orokia buna arumu ngaini angana okonyora kende giatokeire kwanyora kiro muntu agoka osanga ekerengereri kiae obokongu bwacha kiro muntu tema gotenda kegima irinde arorekana ko baimara lakini ekemaine nkiringa omuntu oyo iga oberika gotenasi gosega koba tenene ase amechando emenge chinga kichigoika oise ko momenta chinguru wake ose ko momenta anyore nibo daboigo omwe chinguru anna mono omwe bunekiro gopono kyoburai nariora choko manyanga amaene abantu nabange bagochibaye kora chinga kibatabwati nekero batwarire nigo obago chenjia kigima omoterio ya monaro gotebanga kusenkora rande equote eyemo ere common sana nekero moterio yo mo anyarete gotebanga omonyaroko yomo korwa ase enseri ya Tanzania niganyarete konyora ebinto bikeigo akanyara go chenjia kigima konyora nyalero nonye jenzi nigo bagotebanga ayo baise konyora nibo nigo nga nitabadilika kuliko zuena igumwanjo morigereria ekirogo nete komanya kose tokumanyeta biyo muntu otatiga ekiranyare gutwara ebintu kwa abantu chinguru kwa abantu ebirogo kwa bachorase ebirogo byoburai nario kumanyanga uyo gutumia oburai bwa ebuya na boigo no uyo kubutumeka bube uyo gutumia chinguru chiriaire ebuya esenchire bwenete na boigo mbarabe bagutumeka chinguru chiri bapwate kunereria abantu karanga abange nigo bakoba bagusanga ebirengereri byabo kubwatekana nengane yo gose enkwane yo nigo abange bakoranga kiro kenda bokonyoranga abantu more biya ekero more ase ekerengo kirigense lakini the moment yo mokonyoranga uchire bosi yake osotemire gutwara otemire gukambageria yake bosio osukire kiro gakeigo origereria abande go chance nario komanyanga omonto yo ningorenge nga kiro kende chinguru gose okwa abantu powers nkonyara kore konya abantu obamanya mbanto ki bagodile na bravo na boigo narochenga omugakararo yomo asikinyero kwanete nga onye nande ko rigete komanya buna abantu bagwanchitangana gose bakwangete tema kurigia ekirogo kyoburai nga onye gotegete komanya gose abantu baombale nae tema kurigia ekirogo buna bono onye kore omwana siasa tema kurigia ekirogo nonye kyobo MCA nari kumanya nonya abantu kurase kinyero kyao ngai bakobekirete abantu bonse bali bakumanyete nkere woki bakoete go mancho murigereria oburai niko bochana mange na boigo nekero kwairwe chinguru gokonya abantu tiga kwegimeri chinguru tiga kwegimerie nibo ya boigo kwanyara ogotawala kigima na boigo gwatenera osikwanyara kugungwara ikiagera ebirogo nigo bigocha nande byagenda oburai na bogocha na inde ebwagende kiro kende rete kwigarira abande nao bagocha nainde bagita buri kurwasore na ndoira nense nae obe gukurambaria gochiasi bari ase ekiro gikyo eyo negero togendete kumurikira oburai ane mono nekero abantu kurwa chinse mochi nyingi ase ense ya Kenya sorogongo rwago sifa gendete kurira oburai obobe ikonyo gotakete kumanya omonto ningo ose nonye kiro kende nonye nintu kiro keno ranyore ngani gotokoragana turi abaikirano ekiro tutaranyora oburai lakini ne gotete komanya omonto etabi ya enereri nande omonto kioranyare ko bakonya tema kwa abantu chinguru abarai mpale bakorire mirimo emiya
abara bare babere recognized ase ogokora emirimo ere emikirano kigima gosenga nonye tibari gwikirana 100% bare batemera gutumeka ebirogo usama bagari babwate asenjera ere engia igo etokenga kubwate libagabune riga ingendo kia abantu abakenya mwanya getinge para kwenyore endakirokyo mwancho murigereria eyo ningana twari kurigereria rituko oria rero nabo igo nekira omo robere yiga usomo umoyiga chinga kicha Ramadhani chikwera mwancho murige ningi kebonete gukorwa rituko buneriga ekero abange mumanyete nga rituko lyo gochengera Eid al-Fitr kero kende nabo kweboria nga inga kiyiga ningi gegokorekana bono magoro yo kwengata ase dini ya Islamu ahikire omwero na inga kiyiga na libakora ekengese kyomotenyo manyekanete buna Shawwal crescent ose ekero twara gusoma crescent moon enge buna AC letter C nekire korokana ngabono motinyori bwogo chingira Ramadhani oerire kigima nekiro oyo iga omotinyo gatatu owakanze barabone go bachakire korra ekengese kere kya Shawwal eye nenga kibono banyare kwebwatukane korwase amanganari iyo kweri na kigima nenga ki bakuboria abantu bonsi gusaba bwatane bonsi bedini ya Islamu na bwigonekero bakuboria abantu bonsi ase ensengima banyare go chamo ase chinga gose chi family chinyare kwebekirania gochamo gokora amasabo are ayabene nabo igokora emeyega abuna bono na bakonyenya enyama tia matuko obuna yiga na boigo banyara gutalira abantu gose chinga achirichire no boremerwa na boigo banyara gosoka Uze baina na treatment chingi yako chase babwatani ebabo onye ninka kwanyoranga yasokire nonye abantu besokire babikire cyanga chinyi kyagera bono bakoje umutinyuri omukon kigima umutinyuri bukoirana na umutinyuri bukwingata yo mwancho murigere negero togendete guchingira litukeriga kirokende no bwate omosani no kuborenga no bwate omosani kurase edini eri yege Islam kirokene ninki kwarangiretiwe gocha guchingira litukubuneriga ose onye tikwarangiretiwe ninge omuchando nkayore na ronga abandi bagochicheria engane buneyega abandi bachakire kubika chigancho na tiri cy'Abayisilamu basubati ndo chibakonya batema koyoboya una basubati Abayisilamu nga ekerenga ngiri kogenda kwenyorera epilau chinga kibnechiga mwancho buligere nabo gotumanya koro anonsi azore ngayo gochingera litukerigaria Eid al-Fitr korwa na boigo narari kwabire gokorora ndochenga Gladys Shanya no are ime yomorobere Ruth Miencha na boigo Faith Nyamukami Julie Oji Alex Mauti na Purity kwamboka oyeniga korokanga Purity kwamboka nekira gotebanga following live korwa motonto bosingi mbia mono sana na boigo Obedi Makori Nicholas Mogute mbia mono kigima asi okogendera koba ime eyomoroberiga wetwane yagetemenekero bono twakorire ekionga chinse 12 ndoche Benjamin Nyavura gotebanga good morning from Nairobi Tetra Park with my beloved wife Peace Linet and son Gleason representing Ikorongo Olemiriri area Michoki mbie mono kigima jeria Kerubo akoteba happy Eid Mubarak korwa ngumbu banama abarin Eid al-Fitr jeria Kerubo awatabanga wekanka sobo Kisii County mbia mono kigima umosori bwege susu korwa Nakuru City Moyananda korwa Nyagenge akondani Christopher Atandi awataba korwa Burangi Kenyambi no morugio Lydia Kerubo abana Matiangi na Muranga Mikae Mama Mongina mother-in-law Mary Mikae mashabiki bonsi Bagetembe TV pamoja hadi Tambati. I think this is the first person na rolire okuganeria mother-in-law yae makubiara akumuganeria nga anyala gutwara uburigererio ya ime ya Getembe TV ngana indanyala gutwara litukurigia Christopher Atandi mbia bono sana soko wakilisha bari bonsi botari kunyora mako obiara na Alex Mauti konyeto amonyorire aiga ndochenga Joshua Mbuya tirimbanera gotanga good morning korwa Nairobi akoteba Nairobi Ruben Center na my wife Dorika Kerubo na my beloved son Carlton Tirimba mbia mono kigima Natasha Mcute awate batoto la Kisii
nware ime iyo morobere kigima igo mwancho murigere ase bonse bari bagenete gusanga ebirengerero byabo nabo igo bagenete kwarigania abange aiga ase studio ngo ba iraneria mbia mono kigima ndoche Damian Aleki first born agota good morning beautiful good morning to you and happy Eid al-Fitr gochasore Damian Aleki nanya Simi Obadia Cyrus Mungare na mwensi bari mugendete kubera imiyo morobirio mbia mono kigima ndoche mbagendete gutuma aiga ti amahuko abo muna agotenga bwakire buya kurwa aige komu oyo iga na Aleki first born mbia mono kigima na bonsi bari bagendete gusanga ase gochaiga ase studio mancho murigeria asengecho biro ko rigereria gusitora chigorigeria chigaziti chiri tukoria rero na boigo korwaro tukubange una emirobiriende eko bwatia korende ngukunyorenga ke wika chinse ibere ntuchiko twara oyore ao bwate bumanyi igoro ya mangana asiasa lekero tora chiko murekera siasa entindi ime ye county ya Nyamira anane mono kubwatikana netaro yaye kose ukoroka kwayo mugavana bwa county ya Nyamira obosio obwesenete wiki yaita na boigo igati yali anyarete gukwanerwa asiritukerio na boigo uko bakekana gose aliagendete kwanikwa igati yaba MCA na serikali ya county uko bakekana ukukwirerete Nyamira egatwara ninga nigwate county assembly vire na boigo negati yabarai abo banete gutwara kirogo ekemeke mo ye county korende ebwate amabaga abere asti e county yugo mancho murigere to basagoska ekiagira na mange nkwaliganirite mambi yabono. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo mucuri g'ubusongo iyo eranye neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane, Neri Kimisuko, Naeri Kimisuko, no Manyagetaria, Imeye Nyagetaria, Nuga Pesi,
nuga pesi nenya getari gotoka somo chobo songo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga ase getambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitari ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngo teba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mo konje munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara kontole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara kontole bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enya gitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ilia Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochogane chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo
yao enyekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director wa nyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twaro muchanda twakwa amariogo na amarioga yaito ni gotunya rusiti ase chinse chesto ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura amarioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni gotokurusi ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kyagera na ayemete. Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga
ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare kwa gukwerera amabati yu akomenya sigika. Ayo uchanye warrant na wigo. Ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenya ya Uhuru Superstores. Yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo. Iyo irangene duka ya Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers. Iyo ire angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto nigokwegwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigokwegwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano na itato nigokwegwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size and onse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'ubugwenya asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko igoba kubwenya asugutumika chimashini chinkongo echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igoba kulingulia babwenya na kurwa amaliogo iguriria boli amaliogo niguriria mubuko na eliororo nkubwenya bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulengania chiomon marwire yenda marwire y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa 11 chamagoroba batalere ime yo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Omogushi. Are you ready for this? Omunyangongo na wigo omubui asaboteri Pastor Milk Rubo. Wigo oli omuredia wumurubili wumusasuku Jumapili asi TV yaone radio ya Getembe.
nigo aguchingira emyaka 35 y'ubukoreri bya inseye y'ubukristo na kurangia enchili. Watana amonere chinga kichiga aguchingira emyaka 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu. Chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu Buliga urakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga ubusungo bucyakira chinsebire cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Your life. Kila nafsi na ita Tarariye ogokwa kumulisia Elijah Nyakundi Moindi o Better Living Getembe SDA wego kabere nyanchwa Seventh Adventist Church. Nigaro mwana o Pastor Sospita Moindi no mungina Susan Moke abali nyagusira. Nigaro mwaka o Pacifica Nyaboke. Nigari Sedorofi Kwamboka, Edward Mukaya, Sarah Mora, Betty Kemuntom, Emily Bonareri, Geoffrey Obiro na Edna Kirbo. Nigari Sebiara nyagusira Shem Onguso, Grace Kirbo, Evans Moronya, Bernard Nyarega, Geoffrey Isaboke, Tabitha Gesare, Andrew Siocha. Nigari mumurumu abonye gusira Roda Nyamongo, Naomi Nyankuoga, Toka Obegi, Bacheba Mogire, Ruth Lithwa, Kefa Abuta, Kalista Abuta na Damaris Mainda. Nigari Mokoyoe, nyagusira Naftal Nyamongo, nyagusira Meshak Nyankuoga, nyagusira Pastor Peter Obegi, nyagusira James Lithwa, nyagusira Senior Chief William Mogire na Philip Mainda. Nigari bamuabo, abamatundra, abamokaya, abakichwa, abanslo, Linda, Benjamin, Warren, Leshol, Tenaida, Gabriel, Chantal, Shanice, Sospita, Sam, Shania Mara, Louis, Tiffany, Kimberly, Brella, Gavin, Givane, Troy, na Tigan. Mochango noberi tukiria Jumane tarike ya momotinyuka no mwako yiga. Harusi gwenkendu ritko Real Hamis tariki sato. Emeroberi yugusubira noko eniwa nekoreka ritko ya Ijuma tariki nye motinyuka no mwako yiga. Nyanjo Village, Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South Ase County ya Kisii. Gatemba Television na Gatemba FM. Tarangare ya ito. siku ile Bwana akija wale wote Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege.
Mbuya mwana kegima mwancho murigere nainde karibu sana na sensemo ere yechi gazeti gose sikingise gya kabire kegima kyumurobiri yiga litkoria rero oria Jumatatu kurene no gukonyuranga gusikiro kene nigonda sabu kwa bere kyagera sensemo eri ya mangana yechi gosori rero nigo turachikurigireria turachigwetera igoro ya aria betega gukoreka na sevimino ibiminano anne mono biribenya rteko nikyo ase weekend yenga rero turiko chigotwara ensemo eri ya Sports Monday mwancho murigere ne kirongorigiriega nindo chinga chigazeti chiri tukoria rero chipate amangana amatindi ikigima na boigo na bono egazeti ya The Standard, egazeti ya People Daily, gazeti ya Daily Nation, egazeti ya Taifa Leo no chire aiga erinde tonyara gusanga na komanya nara riagenderete ase ense ya Kenya kirokene na poranyore ko kunya kwebure kirase kiro ningi yakogera nga chigazeti goika chikoro ekiagera amangana ali maiga ni gati gose enero okonyoranga na chichibwate detailed information ya mangana riagenderete ase ense na boigo ngai no nye uchumi yato ikiri ngai ase ense mweri ya siasa kirokende engana nero kanetie okumanya sobagare igoro ya ariagenderete angena sore na boigo kurwase serikali yanene na onsi ako anekigwa gose no kwanekero ase chigazeti cha kirarituko eri okwanya nyara komanya amangana ya igasinchira ere engikirano kigima igonyo gotogite komanya omugano ori omanyito gendeta sense ya Kenya usekero keno no igwete rumors enyorire egazeti yemo yerituko bona gazeti ya The Standard ose ya Daily Nation, gazeti ya People Daily tobati gazeti ya The Star onyare korigia omugano ori origeti asenjera engikirano ukigima yani detailed information ase amanganaria obwate gusare kwa bere okuigwa ase ya atinga kibune chiga mwancho murigere nekiro ngorigereria egazeti ya The Standard nebwate enganaiga gusikara ni taro yayo muraiwensi guchasi rogongo rwa Mount Kenya nigo egoteba nga mungiki backup nga kirokindi ase itaro yayo muraiwensi guchasi rogongo rwa Mount Kenya nafo erache kocha namangana amangi anemono ekiombekeri ose egekundi ikeri kya mungi kibono nako kirabusa gwesona ni ase engana bune sase itaro eyiga egoteba nga Daisy tour. President Ruto's return to Mount Kenya remains a critical test of his grip on the region. Nigo bono yatigire buna no gotemwo konene uchaso murai wense anene mono anyare kumanya nkayi atarirete gose naki etaro gose monguso kinande abwate uchase abantu boro gongoro Mount Kenya etariyo aligetigo chigokora buna umutinyo kane ugochaka nigo bono erachi gotokanga emurekire kigima anene mono nekirabeire gako reta amangana gose kakora kakokora monchereria ime serikali buna umanyito mwanju murigereria enerera chikobe etaro intangane kigima ekero kumagiga yumurai wense ko mobuta gose ababunge na boigo abaseneta komo buta omosikeri Gachagua asenchira ya impeachment na boigo tobwate abarai abuna bono omugabana we county ya Embu omusike county ya Meru musubate kawira Mwangaza nero nyara ko buto agosekurusi wa abisi wetera senchira ya impeachment tobwate no nyenere omwaziri oyu konyorore omwaziri bomwana yo bokoreri ime serikali gose public service omusike Justin Bundi Muturi nere onyaje bono kurusi wa asi serikali niko beirika okoreri serikali ya Kenya kwanza nega beteka kose kirokorigira Justin Bundi Muturi no murai obeire ase serikali ya matuka mangi hasa beire buna omo speaker we bunge nene ase chintunda ibere na boigo akaba omo nene bwa machiko gose Mwatoni General ase ense ya Kenya na boigo kanyara gosoa ase chiwizara buna bono na nyabetogora si wizara eri yebintu bitonchukanaine na aboigo kanyara gosoa ase wizara ya public service inga igobone tari yiga neberachi koreta gose erachi gocha no gotemo kanne sana ase umurai ibwense bono obosio bwegazeti ya The Standard yeri tukoria rero ndochinga nigibwate chibicha chia abasai aiga gusige kundi kya bantu babisire amasio abo ngakiro kende bamanye karitengana abo bwatani bekyombekere kya mungiki
omugano uyu epeji ni ya kane ndochinga epeji ya kane ni ya gatano narimo epeji ya kane gotanga Maina Njengas hand in Ruto's mobilization for Mount Kenya tour nga na bera rorekane nga uyu kabire umurai wiki amakiri egose umurai wekiombe kia mungiki Maina Njenga ngana bara base gutwara okuboko ase itaro yayo murai bense gochaste orogongo rwa Mount Kenya korende ereni kanyari gutugutera amangana ayo are nekira goteba ngaere tabwati chingaki chogo chukoneke ngora ire gikundi kyo kya mungiki korende egentari getiboniga ngano koneke nge biasara bya gosobonchori bwae wanyarire gwikirana nabo igo epeji ya gatano narimo egoteba nga why president is exposed without 5 men from Mount Kenya nga egati yabarai batano nga nonye tari abu batatu bukana nyara gukwanira nga egati yabarai batano obatayo ase serikali bono gusibari ngabo omusani abasani kigima bomurai bense bono ekiro batayo ase serikali anemono kora soro kongo rori rwa Mount Kenya inki omurai bense awo expect kurwase abantu obari nigo bono ndoche gotebanga gose ebwate bicha yaye uyo kabiro mukonyi bomurai bense umusikeri Rigathi Gachagua ndubwate Moses Kuria uyo bete ime ye wizara iri ya mangana trade na boigo Mithika Linturi horengi ase wizara iri yo bolimi na boigo onyarite gutuguterwa ale gose kurusigwa abisi ekirobona monchoriri ale gokorwa ime ye cabinet na boigo ndubwate Justin Muturi uyo bere umuwaziri wa mangana public service ase gwikira wiki yaeta na boigo ntubwate omusike Ndindi Nyoro huyore mubunge Okiharu ikaunti iri ya Kiambu ikaunti iri ya Murang'a na boigo ndekira bono nere konyorate nerete ekamati area yo kurigereria budget use the budget committee ase ebunge enene ono ndochinga Gachagua went to great lengths to paint an savory picture of the Uhuru Raila alliance na aboigo egotebanga Muturi, who was sacked in a cabinet reshuffle last week, had been one of the president's appointment ngabono igati ya bara ya baiga batano barega igantu bate Mithika Linturi, Moses Kuria, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Ndindi Nyoro ayabu negati ya bara ibali babiri abasani baime mono umurai bense muske Rigathi Gachagua mugano yu peji ya kane ni ya gatano narimo asigazeti ya The Standard iri tukoria rero na ndoche umurai ndubate oyore umo nene wa mawaziri asense ya Kenya muske Musalia Mudavadi ekira agotebanga Kenya's peace efforts are crucial, says Mudavadi. Nigo the Prime Cabinet Secretary has cautioned against politicians' peace and security role that Kenya is playing in the region. Nigo arure ogukura tindi gochiase barai bonsi na boigo anene mono obali bagendete gokorera egosori omurembe asense ya Kenya ekirare gukwana ritukore igoro niganyarete kwera buna kero kende abakenya tibari wochi bamanya na kibabwate oposibore bungane na boigo na kyo murembe na boigo obotoereru obo nene bokendete kwane kiwa sense ya Kenya niga kuburia nga kero kende echinse monchire buchanya rekoene kia ugosareka ko murembe buna bono ntubwate the North Rift iyo bwate omuchando manene ntubwate buna bono county ya Wajir ntubwate county ya Kilifi igatiye county chiri chabere chigotwara obusagani kosenga akero bono buna bono ababegu bali Shabab kero bawo sense ya Kenya nali abantu gusena lya bakenya abange bakomanya ubya bwo murembe korene nekira kuburinga chinga kibune chiga omurembe oyo iga nabo igo bosibura bakenya babwate tibabwanti koyokorera abuna koyirira gose koyo chechereria chinga ki echiga na boigo epeji ya kabere goteba insecurity ID vetting and calls for peace dominate aid prayers nga igati ya masaba ayaga Eid al-Fitr amasaba ayaga anarali gosenga enga kiyiga bintu ki bigendete gutawala ekero aba Islam bagochengira litukeriga ngekero bono bakorire akokwengata nigo ndochenga bagokora amasabo amange kigima chinga kubine chiga nekero bakubolia igoro ya mangana insecurity kuse rising cases of insecurity okokina okubura kwa mulembe ense ya Kenya na boigo na mangana ali yokolingo liwa chinga kichoko bwatere bibande na boigo okoboria
kwa morembe gusaba kwa morembe na igati yebintu biri babigite bosio kigima ase amasa wabo ndoche gotebonga the prayers mark the end of the Muslim holy month of Ramadan, and an ongoing multi-agency security operations at the coast is aimed at curbing insecurity. Nandikiro tokurigere rukongorori rwa coastal region bose coast county chiri ya coast ase ense ya Kenya nigo bono chabere chikoenekia okuburwa kobotoereru na nene mono nekira bono ndochenga aige kundi kia basae gose e group ya basae wetani achimi bere banyare kubwatwa abo babwateranire na mangana yogo ikirania obukibago ase chinsemecho ndochenga bono nigo anonyene serikali iyanyarire kubwatuka ogochika buna bono ase gose ase liroba liokori seria etugo buna bono ase county ya Kilifi na boigo ya Tana River nigo yarorekanire buna nigo omuchano monene okendete kwane kiwaro nekero bono nga igati yabasae gusabasaya banke kurwa ase chinsemecho banyare goswana nigwa gose gosoigwa ase ebikundi ebyo bitari ebironge ebikundi by'obusaria bono nekere serikali egendete gukora operation ase chinsemecho kwene kyanga bonsi bari banyare kubwateranirwa kuikirania obukibago ase chinsemecho banyare ko bekwa biara na boigo banyare ko bekwa korengana kugambiwa korengana n'irichiko ni page ya gatatu ese gazeti ya The Standard egotanga Helen's pain for humiliation at husband's burial ntobwati oroboti ruri kurase county ya Nyamira muganori oye Melen Mugaka bono oyu nyarite kopetereri wa kuruta marabayine ngana yabeteke gutara kurwa ase ewiki gose yabirike gutara ane mono ase mitandao yekijami kurwa ase wiki yaita umugano witu abere to koretera na boigo bali babere bakogikire ngane yitu abere to koyirigerere kero ase kero ndochenga bono epeji ya gatatu egazeti ga nigego tebanga she was locked in a room with the cops and a group of men assaulted her for refusing to toss soil into a grave aya namangana anyarite gokorekana ase county eri ya Nyamira ne bunge eri ya West Mogrango ndochenga korochinse mechi gachanya bisimba nigoboningani yega yarengege korwa kyobosoku na boigo ntoroche aiga mwalimu Obino Nyambane nere na bwatu kukwana kwa aiga usenkwana yae nebikire ase gazeti ye page ya gatatu nekire gotebanga we cannot call this a human rights issue, it's about culture and the traditions of our people who should respect their customs ngene yiga tebone tiko koligereri wanga anobone bwambanya bantu yene ngana yege koro na inde ebonete kubwati go seke koro ikebonete kosikwa nabo igokoirwa abunakire moncho murigerera ayo onegati yari are ase gazeti ya The Standard yerituko oria rero na boigo tokorigereria egati ya yande ndochenga nekero county ya Nairobi neregende tukone kyo muchando wechi mangana yo boibi gose opokolekanu wechi title deed ndoche korkinga detectives arrest 8 in Nairobi fake title deeds syndicate nga nigo bono batano na batatu banyare kubekwa byara nekyombikirike okora obutuki ekyombikirikia DCI nekiro bono bagende tukubwatiranirwa na mangana yeiga yo bongainereria igoro yeti title deed chamaremo na epeji ya gatano na gatatu gote parents anxious overflows in senior school placement system nga bono nigo aba ibori bachakire gutwara obwoba mbagiga yokoranga use yogutwara bachakire gutwara obwoba nga kero kende omuchando monene no chikonekiwa chingaki aborokiwa bagoswa ase chiskuru chia senior secondary schools ose senior schools ekero bono bagose grade ya 10 egotebanga lack of laboratories in many sub-county and county schools has raised concerns that students placed there may be disadvantaged nga egati chiskuru nchiri chitabwati buna bono chi laboratory chi saine ana mono chiskuru chire ase chi sub-county na boigo chi county schools bono echo chira chikwirira gose chialetero boba kiro keninga abaorokyo bali baranyare kubekwaroro gose kwa amabagasi chiskuru echo tiba konyara konyora chisemi boikirano buna aborokyo bali bare ase chiskuru chiri chanyare kwegendereria kegima placing students in schools without resources for teaching
STEM subjects is added and career path. Ekiro tukuriga amangana yaiga a STEM kusa amangana yaiga a science. Ntobwate umuroberi yiga o STEM ekiro tukuriga amangana science, technology, engineering and mathematics. Iyo manyakanite buna STEM pono nga ekiro kende abaro kiwa mbali barachikobe kwa asti chiskuru echo chitanyara gutwara equipment go resources chisaine chukone kinga abaro kiwa abaiga banyare konyora obosemi oboiga abaganeti ayo negati yari agendete ime ye chisemi ase ense ya Kenya ndoche egotebanga grade 6 when students sit the Kenya primary school education assessment tests while Kenya junior secondary school education assessment is administered at grade 9 ayo negati yari agendete konikiwa ase amangana yiga a CBC ngabono ekorokana nga ekira abandi bagendete kwikaransira amatemwali ya KPSEA na aboigo na bandi mpali bako kwikaransira amatemwali amanene a Kenya Junior Secondary School Secondary Education Assessment ayo na mangana amako asinse moyichi semikorende nekero tokubolia nga esirikari enyare kuska bosio kigima na kwenekenga nekero aborkyo baucho sa senior schools nero techikoba omochando omonene na boigo babies exposed to HIV infection in drugs crisis nigo bono yabeire engana yokogosereri ekegera ngabona abana bange bakwibora chinga kechiga nigo barachikoba exposed gose nigo bono babikirwe tene ni gose barabese konyora ebinyinyi biri bya HIV kubwatakana no gokea kwa mariogo ase ense ya Kenya. Head of NASCOP Dr. Andrew Mulo has dismissed the claims of a shortage of pediatric ARVs nga bono ndocho yoteneta mangana yega NASCOP onyali gukanda nga kirokinde amarioga yega HIV gose drugs echo chimanyekanete muna ARVs nchiranya ragokea asensi ya Kenya. Data shows a notable decline in the mother-to-child transmission rate in the last decade. Nga bono ase umyaka 10 yaitire niko yarorekane nga amoiboli gose abasubati kirabako ngi abana tibaraba umubaro umonene toraba gukwambukiria abana ebinyinyi biga bya HIV korende nga bono iga amatuka iga nekiro umuchando gose crisis Kenya rekone kiwasense mwiri ya mariogo nga bono abana bange na baraba sakuiborwa nyore umuchando uyu kiagera amariogo taisaini mancho murigeria page ni komi gazeti ni ya The Standard na boigo ayune gati yari gazeti iga egendete kumurikira ase ense ya Kenya na boigo nindoche igati ya bali bagendete usanga ebirengerero byabo ane mono igoro yengane yiga ya mathematics nga mathematics should be an optional subject nga inki nga mathematics ne bonete ko ba optional nga te bonete ko be kwa ko se ba roki wamba bonete ko lazimisho kokora umoroberio yiga abwesabo umurimo bwesabo mwancho murigere korende na bange bare babere ntubate bunabona barayikoro senonye county ya Kisii bunabona mo senator Oscar Richard Onyonka abo babere bagukwanira ngane cyo nekiro bakugikiria egitambukiro iki serikali rigitiko iranga umurimo yiga bwesabo tobosa kubiterirwa kore nekiro bagotebanga isafu ne yengencho nande ne bwente kubikwa ebirengereri ebyonsi mbyanchire ndoche na boigo ntubwate stop exploitation of Kenyan workers by AI companies ngapono no nyendoche amanganari artificial intelligence atakire go take over gose gotara kigimana boy gukora asechi company chinyinge ndoche bono nigo oyo igari kireri ukonekera kuboria nga aba Kenya mbabonete gutiga guchando kubwatekana na mangana yiga nga kirokindi abwatiraneti amangana AI na ntorochenga let youths use their skills to generate income ngatika basa batumio bo majiburi babwate no nyemboke elinde ko roseria chibesa na boigo ntobwate ayanda mange ntobwate engana yaye David Maraga nekirego tebanga Maraga accept Gen Z nomination ngabono ndoche David Maraga unyari gwitaba ogochorwa na Gen Z nekirago tebanga guchiare kurigikiro kyoburayi bwinse ayuko nyitwakorete ira sekionga chinsa ikomena ibire ayuna yanda mangi mancho muri na boko nyora se gazeti ya The Standard yeri tuko oriarero na tukurigire ni gazeti ya Daily Nation
Ruto versus Kibaki, 20 years apart, same problems. Nchirake, deja vu. President William Ruto's first term in office mirrors that of the man in whose cabinet he served, Stanley Emilio Mwai Kibaki. Like the 20 years case ago, the case 20 years ago, Mount Kenya, which found itself besieged as it sought to help President Kibaki retain power, now also finds itself facing a company to isolate the region that this time is fighting to dislodge President Ruto. Ngapono chinga kibine chiga gose miaka emirongo ibiri yaitire nigo nonyo uyo kabiro muraibensi chinga kichose no mwaka o 2005 omosked Stanley Emilio Mwai Kibaki nga anyalite gutwaranere chinga kichingo ngutarira orgongorori rwa Mount Kenya nekiro opono ndo chinga hikire chinga kibine chiga nekiro umrai wense moske William Ruto neraroche chinga kichingo politics. ODM chief Raila Odinga is still a key protagonist as he was in 2005. Ngano nyase chinga kicho cha 2005 Raila Odinga nere olingie omosarani nero nyari tukusaria obwamate obwokenderete kone kiwanga na mbono obwasarikire anemono buchase orogongorori rwa Mount Kenya omugano oyo konyora se page ya kanene ya gatano nekire gotanga Ruto Raila and the return of Mount Kenya siege 20 years later. Most political developments are drawing a parallel to the mood that led up the 2007 poll that witnessed a widespread violence. Inga asinga nabone yu asimwako yo 2005 nero yeirerete amangana yaiga yobu kabira kanyara kwene kiwaso bochori obone yabo mwaka 2007 ne yene ngana tokugikeri tutagani nyare kwene kiwana inde ase ense ya Kenya politics. President's first term mirrors that of Kibaki, in whose second term cabinet he served as minister after the 2007 post-election chaos that was fueled by rising political tensions that began ahead of the 2005 referendum. Mangana ko so wonchorero amonchoriri akorekanete ase katiba mwaka 2005 na robono nanda irete nonye moske Raila Odinga kanyarago soya magorae ase serikali kigima kuna prime minister ase obochoriwo banyarete korekana mwaka 2007 igo mwancho murigereria gazeti ene ragete amangana iga anemono nekire gotanga deja vu. Ruto's a time to travel to 2005 to face Kibaki tribulations, isolation of Mount Kenya, fighting to retain power in 2005, now seeking to regain. Nganonye umakori 2005 nga nenga ki yokote mako enekia buna baretire amo abantu ba Mount Kenya nigo yarenga kongo buna erebono iga Ruto Gachagua falling out trigger like Kibaki Raila feud late rebellion nga pono huko etana kwa moske William Ruto na ere Rigathi Gachagua nigo gukoroke chinga kibuna chiri kose ekero Raila Odinga nyare goswa ime serikali nigo yanyare korokia engakeri ya Kibaki Raila feud late rebellion nga enchirabanya arete kubwatira na kusigo chamo na kuchaka ukora emirimo asobwamo constitutional change crusade Raila prime minister na boigo ntugwate bonega mangana NADCO report regrouping of ODM Pentagon ngana ndabono niko chakre korokana nga ODM ya chakre kwa rosele na inde Pentagon na boigo Pentagon nga abarai batano bagutoka imeyeke amakia ODM bari barengana bochi giant kigima na boigo ntugwate firing entire cabinet by President Kibaki under siege ntugwate Kibaki and Ruto nga bono uko tuterale cabinet kose aba waziri bonspi punabona kiro turocho muraibensa agendete gokorabo aiga nanyarete kwane kiwaso mwaka yo 2005 ase serikali yae Emilio Mwai Kibaki na boigo cabinet of rivals bloated government to accommodate opposition na nturochinga bono serikali nigendete kugarewa kigima erinde kwa accommodate kose korosia mabaga uchase bari bari asensemo ya opposition na boigo anemonekero tukuriye aba principal secretaries asichinga kichiga ayuna akorekanite naro asiburai bwaye umuske Emilio Mwai Kibaki premature campaigns 2 years to elections chi campaign chichagete mapema ntubwate emerging third force towards elections
Kalonzo ran away with ODM na boigo K Omtata ntobwate Matiang'i and CO na abande Matiang'i and company omwanchu murigerere nga egati ya mang'ana ega nigagenderete koirorera gose nigo nande amiaka 20 bono yaetire lakini amang'ana are the same things chigendete wapen nande go affect serikali yeri tuko inside Ruto's tour list of goodies for Mount Kenya ngabono etaro ya uchi Mount Kenya mindu kibiria nyare kobeka abose gose chira chiria chakire koria nchire cheche president is testing the waters ahead of the 2027 election ngani gobono ndochinga agotema testing the waters umancho murigere no maite eninki eminiti ngani gatete gotema arore eninki eurogonkororo Mount Kenya arumubangirete ekirobochori gosema ega yobochori bumaka 2027 na boigo ntobwate aiga ingana ye page ya kabere gotema nga moon citing confusion dogs Eid al-Fitr support ntobwate deputy chief Kadhi asks Muslims in the country to contribute resources and equip the office of the chief Kadhi with the technology it requires to conclusively cite the moon and end the recurring differences. Ngabono nigo bakendete kurigereria enchira nande ekreto kumurikira amangana yaiga Ramadan aboigo twarigereria amangana Eid al-Fitr ase aidinirie ge Islamu nigo bono okurigereria gose okorora omotienyi kore engana yengenjo mono nekira bono ndochenga nonye noyore omokonyi ogumokathi gose egati ya bari barabateneri ase edini ya Islamu nigo banyare kuburia ngabono neganeirie abanyara gukora gose edini ya Islamu nyara gukora umochango kima nabo yokoneke nga nyare kwagacha amang'ana ari aganeire nabo yokonyora technology riseine erinde banyara korora omotienyo iga chinga kigose buna nakumanya omotienyo manyekanete muna Shawwal crescent moon chinga kichiga ekero banyare gukora Ramadan bunenjere yamo yokumanya gose ekero omotienyo iga gose kengese kiga kyomotienyo gekororokana yatokanga confusion terikone kiwa ase eng'aneyo ndoche nabego tebanga Eid Mubarak the Equity ntobate nonyene bengi Equity ndochingana bekuba wishel Eid Mubarak rituko rigia kema na boigo those who celebrated Eid yesterday called for unity among Kenyans nganonye bari banyarete guchengira ritukeriga ritukore igoro nigo obarabu obanyarete kuganiria abakenya banyare gutwara obomo na boigo banyare kwenekia omorembe na boigo obotoerero mwancho murigerera nyore sepeji ya kabere ni ya gatatu na tukurigerera egati ya yande are aiga ndobate amngana mange ayo egazeti yegendete gukwandira na anamano ekobwatekane usa abakenya bari ase chinse chesko egotebanga atibat kidnap Kenyan man sues for wrongful conviction. Justice. Lawyers say British police willfully misled the court on evidence. Ndochenga umo sa kosomo Kenya yo monare aiga omanyekanete na Mr. Ali Kololo. Nigo bono anyarete kubikwa apiara magega yoko kagirwa gusenga oko oba mistakenly identified nganiga anyarete kumkambiwa ase amamocho atakoreti. Mr. Kololo was sentenced to death in 2013 but his conviction was overturned in 2023. Nga abaigani gati abakenya bari bagendete gwetera amang'ana amakongu ngoyo iga niganyarete ko ukumerwa kusi egesibogoika ogokwa ase omwaka 2013 korende engane yega ekanyara gohonchorerwa ase omwaka o 2023 umuntu igani gasibitu ase gentata koreti ene page ye komina kabere ase gazeti ya Daily Nation erituko oria rero na boigo hayuna yanda mangi na boko yanyara ase gazeti ya Daily Nation asinchira engikirano okigima nekero nkorigere chi gazeti chinde unabono gazeti ya Taifa Leo mwancho morigereria ndoche ngokwanerere engana maiga nekere gotebanga gashagwa achafua ground nchira ki gashagwa nyare gotiringa ground maagizo aliyekuwa naibu wa rais awasisitizia wakazi
wamuulize Ruto kwa nini anawaadhibu ilali walimpigia kura mwaka 2022. Niko ndo chenga Gachagua nikagendete kuboria kigima abantu ba Mount Kenya banyare kumuboria umurai wense ninkiye kogera agendete kuba punish bose agendete kuba chanda anemono kurusia abarai abanene ase ibirogo byabo anemono nekiro banyarete kwesokia sobonge na kumwakira chikura so mwaka 2022. Ine gazeti ya Taifa Leo. Aidha amewataka wasimpe rais zaidi ya dakika 20 za kuhutubu. Ngati baba sako mwa umrai wense umoske William Ruto na nyechitage kweta nyechitage kemirongo ebere cyoko bakwanira adai kuna mpango wa kumwangaisha kwa kutumia polisi na njama ya kugawanya mlima Kenya kisiasa. Ngano nabo nigonga kirokende serikali watu muroberio wokwanekia nga abachire kumura chinguru chiria wate na boigo gutuma nonye abanyanyimbo bachikonyara okoba bachikumoseka sigi ekere itare yera chikokorekana epeji ya kabere gutanga Gachagua Ribu ground ziara ikiiva ngano nyene bono itare yu yachakire yabangiro kege mawikirano okoranga uyo ikochakire koba ensalima cha Sorgongo ro Mount Kenya. Maraga akanusha kuwa ni mradi wa Kenya Kwanza. Ontopate former Chief Justice David Maraga uyo nyarete kukana nga ere tali omuroberi bwa serikali gusere tali project ya serikali erigeti gochogokora gusehosaria chikura cha Dr. Fred Matiang'i buna kwane tayo kuraso mucho busongo litukore igoro ana mono kurasi kanise yiga ya Kisii Town Parish wase Kisii Parish kero anyarete kukwanira abagusi ase chinsemecho na anyarete kwaneka buna ere kuseko era buna ere tali project ya muntu onde ebwensi na boigo ntubate egati ya mangana ande amange buna bono kuras chinsemo cha Mombasa ndo chinga Mombasa Cement ni gonyanyarete kwana no bokonyi gochase abarukiwa barabasubati mbe county ya Kilifi eyore ingana engia na boigo na mangana ndi amangi ndo chinga ana to yakwanira ntoko yakora kegira na amangi are ase chigazeti chiri tuko riarero nasi ubango mono ndo chigazeti ya The Star. Gazeti ya The Star ringana rimwe mweri gotebanga farmers pain as middlemen hijack state fertilizer aid ngabono nigo yarekanire abaremi nigo babwate obororo obonene kigima asekirenga nigo ikorokana mbararo bagendete ko active na middlemen ose mbaroro bali babwate access kuchasa moyo iga ama oyo ayega serikali kona na asiri kolirike kose subsidized fertilizer nigo bono banyale go soaroro na boigo gotawala kigima kose banyale kwenyorera na boigo konya tumia kose gutumia libagerio babwate asinjira ere embe na igati iya yande are iga ntubwate nga religious duty Muslims and month long fasting with prayers aba Islamu banyale gukora amangana Ramadan ase inchira ere ya masabo abene ekigima na boigo ntubwate a big read egotabanga schools nacha Kenya's young climate advocates ngabono nigo chiskuru chachakire koneke ngachena nire obosemia na boigo kubasegeta na kubasira aborukwa abake bali bachakire gotema kurigireria nchira kibranyare gukonya engana yerire anane mono gukonya gutorie michande yiga ekoretwa kubwatikana no gunchoriria kwirire mwancho murigireria gutigana ni gazeti iyo ndochinga ni gazeti ya People Daily egotebanga shame as counties stare at 532 billion loss ngobono rekali chichi county nigo chikirete ekero chiroche chibesa gwetani chi billion chimisano chigendrete gosira mugano uyu nigora page ya kane gazeti ya People Daily na abo igo ni watu mugano yo celebrations as Muslims mark Eid al-Fitr yo to yakwana iri kortwa gachagete na nento gukora gukwana na boigo 833 million projects wrote at Murkomen ministry tubate omoske Onesimus Kipchumba Murkomen ngai wizara ya yo bodendi boime nigekorokana engana gosichi siringi chire gwetane chi milioni chi misano na isato nigo chiabeire chigutumika senjera ere eyo botutukano ase wizara yo
wizara hiyo yoborendi boime na headache as Ruto faces Mount Kenya ngabono nigo irebuna no mutu gwati ekero omurai bwense arigeti gukora itaro ya guchase orugongo ruri rwa Mount Kenya ayo negati yari agenderete ase chigazeti cherituko riarero korinde mwancho murigerira ntarachia gukora no gukomanya egati yebiminana esinginchorero nare origeti koigwa gose naro kero kendo ganeti kumanya narari agenderete ase amanganari a sports gose chigosori korende no gukonyorenga igati yebiminano birbyanyalete gukorekana ritukori igoro anamono nekero tukurigere ikiminano kiri kya KPL gose Kenya Premier League ndoche inga aiga igati yechitimu chiri chanyalete gochesa ritukori igoro buna ayekero tukurigereria timu eri nene timu ya Shabana nindo ngondo chenga yesterday's results korengana na Daily Nation as chinseme chiga cha sports egotebanga AFC Leopards ne kirobanyarete kutwarike minane gitindi ne timu eri ya Gor Mahia nigo obachete rigena gosebachete edro ya nil gose makari vuna sakito somulikito bwamangana ichigosori ako totebya butambe nigo bachete makari ngamba bikanete chigori AFC na boigo etimu eri ya Gor Mahia ndobwate etimu ya Kakamega Homeboys na boigo eri ya KCB Bank nigo banyarete guchia draw ye chigori ibere ase ibere etimu ya Kakamega Homeboys ibere na ya KCB Bank ekaibeka chigori ibere ndobwate etimu ya Shabana na Murang'a Seals driver ya nekero twari gochanere kimambinga igante binga kero kende etimu yiga ya Shabana na Murang'a Seals kana obata twari koigwana sikerianga nigo bachakire ko bagusobarekane bako baregaine kurwa nonye amatuka magega kusekero barenge nonye barenge ese ensemeri ya NSL gose Super League konyoro bataraso ase keminano gya KPL ndoche etimu ya Shabana nigo yanyarete ko yebeka etimu eri ya Murang'a Seals chigori sato ase rigena risagero gose chigori sato ase makaringa igo Murang'a Seals tenyarete kobeka etimu ya Shabana nonyegori mukorende Shabana nigo yenyorete chigori sato gose chipointi sato korwasi egeti kegagie chigosori kya Gusii Stadium na boigo ndobate timu ya Posta Rangers ekero yanyarete gotware kiminana egitindi neri ya Kenya Police ekero bono ndochenga Kenya Police nigo yanyarete koyebeka Posta Rangers egoria yemo ase irigena riesagero eyu negati yarinda nyare gukwanira umwancho murigereria ekegera ase amangana yega kero kendi asamangana yega yechigosori tari amange inchi ndanyare kwerera na boigo na ndendo chenonye ne gazeti ya The Standard Sports niga gotebanga yesterday's FKF Premier League results nga amatokeo yeri tukorigoro narari ige gotebanga Posta Rangers rigenda risagero ekero Kenya Police yanyarite koyibeka Gor Mahia na AFC Leopards bakagenda makari na boigo Kakamega Homeboys na area KCB ibere ase ibere ekerondo chinga mbali mpamuri kirete timu ya Shabana iga kurende no kukonyorenga etimu ya Shabana kose Shabana FC nigo yanyarite koyebeka Murang'a Seals ase chigori seto ase rigena risagerondo chenga we started the match well and created a lot of chances. We were unlucky but I believe we played well. Fred Ambani Oyonigare omo coach enene ye timu eri ya AFC Leopards ekero kukonyorenga AFC Leopards na Gor Mahia barabo mbabekanete gori ende yonsi ekenike minane getindi kenyarete kwenekiwa ase getikeri ekenene kia ichigosori kia Nyayo Stadium ase omochie o Nairobi mwanjo murigereria nekero ndochenga ndoche egazeti egotebanga eiga ya Taifa Leo egotebanga Real Madrid unyo na Barca kwa hisani ya Mbappe ayo nagati osonyo korigeti kumanya amange igoro yechitimu echiga nene mono ekiminano kiri kia APL gose English Premier League na bokonyora yo asigazeti ga ya Taifa Leo yerituko riarero egoteba ndoche aiga nikandete kurigereria gusikumurekera coach yemonekere gotanga striker uyo wa Man United anaye sakatia Aston Villa kwa mkopo alivunja nyayo za Preston North End
and kwa mabao mawili motomoto wakishinda 3-0 roho finali ya FA jana. Na boigondo che AFC Gor Mahia zangaika debi ya mashemeji na masimu hao tangu jadi waliumiza nyasi bure katika sare tasa uwanjani Nyayo jana na AFC na boigo area Gor Mahia barabo tibanyarete kubikana agori no nyene ya mukorine kiro tuguriga ikiminani ikigagia KPL ndoche timweri ya Police FC nero tangaine na boigo tukurigiriria etimu ya Tusker ikabwati Gor Mahia, KCB, AFC Leopards na Botambe etimu ya Shabana ndoche nganigire namba isano nemo timu ya Shabana nigire namba isano nemo ase eje dwali gosekero tukurigiriria table eyo korende mwancho murigiriria ayonda yanda mange nabo oko yanyora ase enchira yekerero kose enchira eri ya imitandao yetu ya kijamii unabono jinsi mochiri cha Facebook ekirondo china bangi bagendete kulika ujumbe chabo gochaiga ase studio nekero ndo chinga nabandi mbagendete konya kulika chi comment chabo na ndo chaiga ekiroto kona mangana unhealthy competition chinga kinchiro konya ranga competition inde ose ndo che enkwane iganga the problem with being too local is it brings unhealthy and unnecessary competition. Okonyoranga kiro kende kira abantu mugabelira saya mo kose mwesi ekerete buna bono torate mwesi ekerete saya mo mutari gosoka isikumo manyenga kiebinto bigokora kose mutare no nyene bisa kubine mutare no nyachi county chindo manyenga kiebinto bigokoro bige gutuka ngokonyora nigo mukwibera ni ase kiregento bigo konyora nga mukonya gokobi ebinte bisini ni kose bitine bike ebisirani ekiagara kero kende amongo nigo bono konyora nga okorengereri koino nigo kore within asari umanyete kusasari gwatarire ugoikire kwanyoranga abantu bande bataragenda isiko basange birengere n'abantu abangao batari bali bamanyete konyoranga nigo ekoyeto muchando sana yanyara koreto ububisa nonye ase ya mate ndoche oyiga nonye amanyekane tungo moralia Fred Onsare Mugire Fred Onsare noare imeomboro birimpi mono sana Paul Obuya na Bishop M Nyangena mbuya mono kigima Delvin Machuka na boigo Mtaiza Lavi mbuya mono kigima ase mwensi bari mugendete gusanga anenche gutoiga ase studio kore nene kiro tuguchukwana amangana asiasa ritkoria rero mwancho murigeni ngo kuboria unyare kuba umostari obusio kigima tubusa gutigana magega ikiagera na mangi turanyare kumurikira ritkeriga hari rero no mugeni oito orachigo chaiga ase studio korende Roda Ruth agoteba ngano ari imeomoroberio Edwin Omwenga agoteba kuru Kiserian na Winnie Mora agoteba kuru Motonto bubasi ni kondani kefanya ribo agoteba kuru bubasi nere bunyankama mbiya mono sana umwalimu Elijah Ochenge agoteba ngakuru St Catherine Kyoge noare ime double safi akamanu mbiya mono korende ndochenga engana eyikwanyare gusanga ngware korati gake na aboigo Brosmark Mogaka agotebanga oyo agoteba good morning ni Horace Mogaka ni kondani mbiya mono kegema sana umwanchi umurigiria asebari bagendete kurika ari uko gochaiga na mumanya agoteba yere botambe nazipora oye tiga abo kiabaiga uchoke machoka kia kasamu musori bwegesusu mochokoro nyanchoka riari mosioma nyamweya bweramani Juvenalis Nyasani nabaligereria bonsi nekira kubaganiria erituko rigia use esuko kengia yogochengera ritukeriga ria aid al fit moncho murigereria na mangi agenda tekorende koenda somuko nekira toreirane no mugeni bwerituko tunyare kukwanira amangiane muno tukumurikira serikali ye county ya Nyamira na boigo uburai bokenderete kwenekiwa ase e county yo ya Nyamira tubase gusuka ikiagera ngwira na tore no mugeni bwerituko Edwani yabugire
ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenio boiga boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenio boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botali korara era tigaike gaje senya getali anuga pesti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga pesti nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako wenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao
ekyo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga niko chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke nyiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo musongo iyo erange neduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya